fulu masani. Ia e malamalama ma silafia auga o le fulu masani. O le fulu masani, o se faamai e aafia ai alaea ona o vairasi o le fulu e pipisi faavaitaimi. O auga ma foliga vaai e aofia ai le maualuga o le fiva, matutu le tale, tigā le ulu, tigā maso ma sooga o ponāivi, gagase ma pepē le tino, tigā le faaī, ma tafe le isu. Pe tusa o le 2 vaiaso pe sili atu e mafai ona tale ai le tagata ua aafia. E vave le pipisi i nofoaga tumutumu e pei o fale faigaluega, aoga, maketi ma faleoloa. Afai ua e tigaina, vave vaai se fomai, pe valaau le 666 00 po o le 800 6 440. Ia, e fiafia e faatalofa atu i lau maimoa mai i lenei foi vaega o le aso. Faatalofa ma faafeiloai atu i le maimoaga a le Puleaga Samoa Apia, ia mai lava i ona taitai seia oo i se tamaitiiti. Faatalofa foi i le tatou atunuu i ona vaega eseese. Ia, faapea foi le maimoa mai a i latou o lo o maua maia tatou polokalame i atunuu mamao. Faatalofa atu foi i le ituvai o le Talalelei, so o se Ekalesia Kerisiano i totonu o le atunuu. Malo le galulue, malo foi le tauatai. Ae o le vaiaso atoa lenei, faagasolo ai le nofoaga o Iesu Tama Meamea i le tofa mamao i le auvaa, le retreat, ia, po o le aso mafaufau o le aufaigaluega, susuga i fesoasoani ma faletua i le vaiaso lenei. Ia, o se avanoa lelei mo le aufaigaluega e toe mafuta faatasi ai i le malae lenei i le tofa mamao, ae ua maua la le avanoa e feiloai ai ma le Sui Taitaifono o le Fono a le Aufaigaluega, Fesoasoani ma Faletua, le Susuga ia Tanielu Tuilagi i lenei foi vaega o le aso. Ia, ae alo mai lau maimoa se i ma talatalanoa ma le fesoasoani. Na o le isi lea toe ulutaia o le aufaigaluega fesoasoani o le Susuga a Tanielu. Talofa, lau Susuga i le Fesoasoani. Ia, faatalofa atu lau Afioga Seve i lenei taeao. Malo le soifua manuia. Masalo o lea ua maea ona e faalalanu lenei aso ma le faamoemoe. O lea foi ua e faatalofa i so o se itu, itu tetele, itu taulagi aua le aso ma le faamoemoe. E tatau lava ona matou pai i le vai o le tama i lenei taeao. E faatalofa atu i le tama o le tatou puleaga, ia aemaise foi le faafofoga mai o le Ituaiga Sa, le Auositaulaga, ia aemaise foi o Tamaitai Sa, ia ma le loaloa o le tatou puleaga i ona tulaga eseese. Ia, malo le soifua. Malo foi le malo le fola manuia o le. Ia, o le faamoemoe lava ia o le aufaigaluega e le toe na ma le laina le aso mafaufau. Ae o lenei avanoa taua lau susuga, ia, pei o lau susuga lea o le Sui Taitaifono lea o le Fono Fesoasoani. O fea le galue ai nei Tanielu? Ia, faafetai mo le faafesili. O lo o ma auauna ma galulue i le Ekalesia i Lotofaga Safata. Maea le ma galuega i le tetele i Aleipata. Ia, lea ua ma faasolo mai Lotofaga, ia, lea ua 2 nei tausaga o matou mafuta ma lea Ekalesia. O le a nei le umi talu ona avea oe ma fesoasoani? Ia, ua ova ma le 10 tausaga, 16 tausaga talu ona faaofo o matou tagata i le tofi o fesoasoani. Malo faafetai. E toe toafia ni fesoasoani o totoe i le taimi lenei? Mo le silafia foi o le tatou puleaga aemaise i latou o lo o faafofoga mai. O le aofaiga ia o fesoasoani e tuufaatasi o le motu Upolu ma Salafai, toe 19 ulugalii. O le 19 lea o ulugalii, o le motu o Upolu, e 6 ulugalii o lo o galulue i le taimi lenei. Ia, a o i latou o lo o mapu ane teisi, e 8 ulugalii. O le motu i Salafai, ia e 5 ulugalii o lo o i ai i le taimi lenei o lo o galulue. Ia e leai se isi o mapu ane teisi. A tuufaatasi la le aofaiga o le aufaigaluega i le motu Upolu ma Salafai, ia ona maua lea 19 ulugalii. Toe pau lava lea o fesoasoani i le taimi lenei o le tatou puleaga. O le faamoemoe la i le vaiaso lenei, o lea e faatasi mai i ai ma fesoasoani mai Salafai? Ia o lea lava, o lea matou te mafuta faatasi ma le auuso ma tuafafine mai Salafai i le aso mafaufau tuufaatasi a fesoasoani. O i ai se faamoemoe e faaauau pea ona faasolosolo ia fesoasoani i le tofi tiakono mo le lumanai? Ia, faafetai mo le faafesili. Talu ai ona o le aso mafaufau lenei o le aufaigaluega, ua uma foi ona saunoa le tama o le puleaga, e manino lava mea uma. Malie lava. Lea foi ua saunoa le tama o le puleaga, e le toe i ai ma se fesoasoani e toe faatiakono. O lea lava o le a toe faaauau le tofi fesoasoani a le tatou Ekalesia. Lea foi la ua saunoa le tama, a ua lava ne i se isi e toe mafaufau i le tofi tiakono. O lona uiga lea o le a toe faaauau lava tofi fesoasoani. O se mea manaia foi lea ia i matou, matou te fiafia foi, lea o le a toe faaauau tofi fesoasoani. O lea ua e fiafia ua saunoa le Akiepikopo e toe faaauau le tofi fesoasoani. Ae sa e fia oo i le tofi tiakono? Mo le faafesili, a o ma galulue i Aleipata, Mutiatele, e i ai le malaga sa foi lele na afio atu ai le tama epikopo ua mavae atu foi. Sa alu atu lea ua matou talatalanoa le i amataina le polokalame. Saunoa atu lea ia te i maua, o le aoga e sosoo tiakono, ona ma omai lea ma te aooga ai. Ia, peitai, sa ou tali lava i le toeaina, ia, taatia maia lou finagalo, se taimi ona toe faailoa atu lea o se mea ua e finagalo i ai. Ma talanoa lea ma le tina o le aiga, o le ma tali e ma te le mananao ai. Ia, ona ma omai lea ina ua toe valaau atu fai mai ma te sauni loa ma te o le aoga. Na ou tali manino lava i le tama, malie lau afioga, se i ai se taimi. Ia, o Alapati lea? Alapati lea. Malie lau afioga, se i ai se taimi. Ia, ona ma fai lea le mea e tusa ma lou finagalo. Lea la ua faataatia faapea, ona o le manamataia, ia e ese foi lava le valaauina o le tagata ia. Ae sa leai ma se ma mafaufau ma te fia tiakono. Aua na mafaufau foi le fia tiakono, fai atu a le toeaina ma omai loa. Alaga lea na talanoa atu le tama, sa tolotolo ai o ma lagona ma mafaufauga. Sa fesilisili foi pe aga alagatatau loa ona ma o. Ia ae faafetai o lea ua ma le tiakono, a o lea ua fetaui ma le afio mai o le tatou tama, lea ua faaauau le tofi fesoasoani. Fiafiaga sili lea ia i maua. Malo faafetai. E te tau manatua le taimi na e ulufale ai i le Kolisi Teolosia? O le tausaga na ma ulufale ai o le 2004. 2004? 2004. Ia, 2004 na, ia, i le 2008. Ia ona faasolo lava lea, pei o le mea lea i le taimi lenei o le pastor. Ia, faasolo mai ai lava lea seia oo mai i le taimi lenei. Uma ona pastor faatoa faaofu. Ia, faaofu. O fea le ekalesia muamua na amata ai le galuega? Sa muamua ma uma loa le ma faaofuga ma te le i o se nuu. Ia, ae valaau maua i le tama o le puleaga e ma te nonofo i fale ia o le Ekalesia i Moamoa. Ia, ae ou te galue i uta i le mea lea sa afio ai le tatou tama, fesoasoani i uta i galuega faatino foi ia a le puleaga. Ia ona alu alu lea fai mai ina ua uma le tausaga ae fai mai, sau ia e te alu i tai i le savali malamalama. Ia lea foi na ou sau, ua ou galue i le savali malamalama. 3 tausaga ou te le i alu i tausinuu, tusa ma lona finagalo ma le manaoga. Ia faatoa valaau loa maua i Matautu. Ia. O i ina na muamua ai ma galue. Lea sosoo loa ma Aleipata. Ia ae faaiu mai le Aiga Malosi, Lotofaga Safata. Malo faafetai. O a ni faafitauli o le galuega, Taniela? E tele lava ma le anoanoai faafitauli. Ia, mo le silafia foi, o le galuega e faigofie pe afai e tutu faatasi le ulugalii. A tutu faatasi lava le tama ma le tina i le faiga o le galuega, e mama foi. A o le faafitauli mua i o le va ma uso a tagata. Manatua foi Seve, e eseese uma lava faleaoga o tagata. E le tutusa faleaoga na soifua ma ola mai le tagata. A sau lava le tagata e ui o le aiga tupu e sau lava e taumomoli mai o ia o le tupu. O le tupu. Oh, i mea faale-ekalesia, faalapotopotoga. A sau lava ma ona mamalu, e sau lava e aumai i totonu o le faalapotopotoga lea. E pei la o faafitauli, tasi lena faafitauli ogaoga. Ae a ta le iloa la faafoefoe la le mea lea, ia ona pau lea i luga e ita le faafitauli. Oh, tau amo loa e ita le faafitauli. O le isi faafitauli tele, o le omai o tagata ekalesia, faaee mai o latou faafitauli i luga o le tofia. Se omai ma latou faafitauli, faaee mai o latou faafitauli. Se faataitaiga, a vevesi nei o le ulugalii, omai lea o le ulugalii e aumai le la faafitauli. O nei mea uma o faafitauli faale-ulugalii, ou te taumafai e aumai ina ia faaee i luga o taita, ina ia lelei ai le va faale-ulugalii lea. E pei lava o le galuega tele lea, o faafitauli o tagata e omai aumai ia taita, ta te tauavea latou faafitauli. Ae a ta le mataala ai la ma o takoto, ia pau lava le mea e ta te tea koe faafitauli, o le tuli vaea i le alii mo la tagata. Aua e pau lava lena o le auala e fofo ai le faafitauli. Ia ma le tele ma le anoanoai o faafitauli. Faafetai. Tatou foi tasi atu lava i tua, leaga lea sa e saunoa i le galulue faatasi o le Fesoasoani ma lona faletua. O le a le sao o le faletua i le galuega a le Fesoasoani? Ia, faafetai, faafesili, maea le fesili. Tele ia o le sao o le faletua i le galuega a le Alii. E i ai le taimi e galulue faatasi ai, e galulue faatasi lava le ulugalii i le galuega. A o le mea patino lava ia a le faletua, o le tapenaga o ie o le malumalu, suiga o ie, o le faiga o teu, ma le tele o vaega aua le malumalu, faamatagofieina o vaega o le malumalu. O vaega ia e gafa ma le faletua. E le gata foi i lea, o galuega ia a le faletua e gafa foi ma le mafutaga a tina. E pei o vaega ia taitasi, ae pei o le patino o lana galuega, o le malumalu lava. O tapenaga o le malumalu. Ae pei lava ona ou fai atu, e galulue faatasi. Ae e i ai foi la le taimi, se i tulou lava, e i ai le taimi la e taoto ai le tina o le aiga ua mai. Pei ona fai atu, e galulue faatasi laua. O le taimi la lea e taoto loa le tina ua gasegase, o le taimi lena o fai. Fai ie, auli ie. Kapega le falesa. Gapogi, taimi tonu lava o fai. Lona uiga, e galulue faatasi, faasoa, ina ia ota iloa le galuega faale-tina e faatino, faafaletua. Malo faafetai. Ua e tu tonu lava i lou vae. E leai, o le uiga o lau tala, ona lea la ua e saunoa nei i le matafaioi ma le sao o le faletua i le galuega. Ae ona e lagona i le taimi lenei, o isi faletua, Afai atu e i ai, ia o le falesa, o le mea lena a le mafutaga, o le mea lena a le aulotu. E le o se mea. A lea ua e saunoa tonu lava i le vaega lea. Malo faafetai. Malo le faatoatoa i le galuega. Manatua foi lava se Taniela. E sao lelei lava oe i O le taimi lava ia o le auaunaga o le fesoasoani ma le faletua, ae le i alu le malologa, e gafa ma laua. Pe ana ou fai atu, a mai loa le faletua, taimi lena o le fesoasoani. E maua mai lava se. O le taimi e mai ai le tina o le aiga, taimi lena o le fesoasoani. Fai ie, a uli ie paia, o fai teu. La foi i ai alo ma fanau a laua. O i latou ia lagolagosua ia i laua i le galuega. A i ai le fanau teine. Taimi foi la e mai ai le tina, a ua atamamai foi la fanau teine matutua e lea sa fesoasoani i le tina, o le taimi foi lea o latou e galue faatasi ai ma le fesoasoani, faatinoga o le galuega. E i ai se taimi e te lua misa ai a o lua i ai i le galuega? Ia, e leai lava se isi e le tupu ai le mea lena. Malie. E i ai lava le taimi e feeseeseai ai lagona. E i ai lava le taimi e misa ai. Afai lava ka tele lava te au ka faapisapisa le tina o le aiga. A tele foi le mau mea, ua ka faapisapisa o le tina o le aiga. A tele foi faalavelave i le tina o le aiga, ua te o faapisapisa mai ka ita. Faafefea le va ma le aufaigaluega i totonu o le afioaga i isi ekalesia? Ia, lau talanoa ia le ekalesia o lo o ma galulue i le taimi lenei. O le ekalesia o lo o mai i le taimi lenei i Safata, e fa ekalesia lima le ia matou. O le mafutaga ia faaleva le uso o le galuega, pei lava o le aiga. Pei lava o le aiga. E mafuta faatasi, pei lava o le mafutaga lea e faafesoasoani faletua, tiakono faletua. E faapena uma le mafutaga ma le nuu ma susuga i feagaiga i totonu o afioaga. E galulue faatasi, e alofa le isi i le isi, e fealofani. E matua lelei o le mafutaga i totonu o afioaga. Malo, faafetai ona o le ta taimi. Ae o le a la le taua o le vaiaso lenei mo fesoasoani? O se mea taua ia i matou ma le fiafiaga i le aufaigaluega. Sa masani lava le aufaigaluega e aumai lau ositaulaga e fai faamatalaga, tamaita sa. A o se mea fou lea talu ona ou ofi mai totonu o le aiga fesoasoani. Na o le tamā o le puleaga ma le faalapotopotoga po o le lio lea o fesoasoani. Manatua le mea sa i ai, faapea la uma le teuina o nofoa, e tu mai le fai faamatalaga i luga e faasaga uma. A o le taimi lenei, saofai le tamā o le puleaga i luga totogi, ae seko faatasi matou. Pei lava la e... Pei lava la e talanoa, faafesoaai ma fetufaai. O le aoga lena o le vaiaso paia lenei ia i matou. Ua i ai le suiga. Ae le gata foi lea, o le mafutaga faaletofu fesoasoani. Ua uso ma tuafafine. E moni lava e valavala le nofoaga, ae pau lava le taimi e faatasitasi ai. O se mafutaga e sili ona taua. E pei e ese mai ia i matou i aso mafaufau ua tuanai atu ma le matou aso mafaufau lenei. Pe foi ua fai e matou le matou aso mafaufau, ua taatia mai e le tamā o le puleaga le matou polokalame, matou te faafesoaai ai ma le talanoa aua le galuega. Ia, e o le tali atu lea. O lea la e auai mai latou ia e le o galulue i le taimi lenei. Ia, o lea e auai mai latou le... Ia, e faatalitali ai foi latou. O la e foi omai latou e faatalitali. Ia, pe afio latou suafa. Pe laki atu i... Pe laki latou i le sei pe le... Ia, aumaia le fautuaga Tanielu i le galuega faafesoasoani. Ia, malo faafetai. Ia, pau lava le mea e tuualalo lava ma faamalosiau ia nai uso foi i le tofi fesoasoani o lo o lea e le i omai i totonu o le galuega, aua e i ai nai uso o lea e le i omai ai i totonu, la e i tua. Ae pau lava si a matou tuualalo, e le o se aoaiga po o se faatonuga, a o sina matou tuualalo, omai tatou te mafuta faatasi. O tatou o le aiga, lea ua toe maopoopo le aiga fesoasoani. O tatou te mafuta ma galulue faatasi. Ia, se tuualalo foi i le auuso ma tuafafine i le galuega, O le galulue faatasi ia e maua ai le sini ma le faamoemoe o le tofiga ma le auaunaga pe na valaau ai le Atua. Ma le agaga o le faaaloalo Seve. Malo faafetai. Ia, o le tatou polokalame lena mo le aso. Faafetai i le susuga i le fesoasoani, susuga ia Tanielu Tuilagi, ia, mo le avanoa ua maua. Faafetai foi mo lana faasoa. Ia, e momoli atu foi le faafetai tele i le maimoa mai a le tatou puleaga faapea foi le tatou atunuu, aemaise i latou o lo o maimoa mai i atunuu e mamao. A toe maua se isi faaopoopoga o le tatou polokalame lenei i le vaiaso a sau, manuia toega o le aso, manuia foi le faaiuga o le aso mafaufau o le aufaigaluega. Ia, manuia toega o le aso. Soifua. Puipuiga o le fulu masani. Pe afai ua e aafia i auga o le fulu masani, e fautuaina le faatinoina o puipuiga nei. Pupuni lou fofoga pe a tale pe mafatua. Fufulu mamā lima i taimi uma. Fai lou tali fofoga i taimi uma e puipuia mai ai isi tagata. Ia e nofo i le fale ma ia lava le malolo. Taumamao mai nofoaga tumutumu e vave ai le pipisi o le fulu. Taofi le fanau mai le aoga pe afai ua aliae ni auga o le fulu. Taumafa tatau ma ia tele le vai e taumafa. Inu ni fualaau mea tigā pe a fiva pe tigā le ulu. Mo le fanau, ia inu talavai e pei ona fautuaina ai e fomai. Taofi le pepesi o le fulu. Mo nisi faamatalaga, faafesootai le Matagaluega i le 666 00 po o le 800 6 440. I le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ou te faatuatua i le Atua e toatasi, o le Tama e ona le malosi uma lava, o le na faia le lagi ma le lalolagi, o mea ua vaaia ma mea ua le o vaaia. Ou te faatuatua i le Alii e toatasi o Iesu Keriso, o le Alo e toatasi lava o le Atua, le na fanau i le Tama, a o le i faia se mea e tasi. O le Atua mai le Atua, o le Malamalama mai le Malamalama, o le Atua moni mai le Atua moni, na fanaua ae le i faia. E uiga tutusa o ia ma le Tama, o ia foi na faia ai mea uma lava. O i tatou tagata ma lo tatou faaolataga, na afio ifo o ia mai le lagi. Ma o le Agaga Paia na liutino tagata o ia i le taupou o Maria, ma ua avea ai o ia ma tagata. O i tatou na faakoluseina ai o ia a o pule Ponisio Pilato, na maliu ai ma falelauasi, a o le aso tolu na toe tu ae ai o ia e pei ona tusia e tusi. Na afio ae o ia i le lagi, ma o loo afio i le aao taumatau o le Tamā. O le a toe afio mai o ia i le mamalu, e faamasino i e ola ma e ua oti. O lona Malo foi e leai sona gataaga. Ou te faatuatua i le Agaga Paia, le Alii, o le foaia le ola, o le e afio mai le Tamā ma le Alo, o le e ifogia ma viia faatasi ma le Tamā ma le Alo, o le na fetalai mai e ala mai i perofeta. Ou te faatuatua i le Ekalesia e tasi, e paia, e katoliko ma apositoliko. Ou te tautino atu le papatisoga e tasi, mo le faamagaloina o agasala, Ma ou te faatalitali mo le toe tu ae o e na oti, ma le olaga atalii. Amene. I le Suafa o le Tama, le Alo, ma le Agaga Paia. Amene. Thank. Are you done, cuz? Just Anita also back to New Zealand. How about some hot umu of taro and banana? Yeah, but I want something different. Something hotter. Ngai whaalongo la le sauce feua le Uncle Johnny's. What is that? It's a hot chili sauce from Uncle Johnny's. Full of flavor and heaps of heat. Fea e maua ai? E maua i so o se faleoloa, po o le kamupani foi a le Uncle Johnny's. Oh, let's go! Made with freshly harvested hot bird's eye chilies from our local farmers. Pickled to perfection with love and care by Uncle Johnny's.